Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те хула кунӗн программине хӑй тӳпине хывать. Шӑматкун ҫамрӑксен флешмобне ирттерет. Миҫе ҫултине никамран та ыйтмӗҫ. Чунӗпе хӑйсене ҫамрӑк туякансем пурте пирӗнпе пӗрле чӑваш юрри-кӗввипе ташлама пултарӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Хӗрлӗ тӳремре 14 сехетре чӑваш юрри-кӗвви янрама пуҫлӗ. Пурне те кӗвӗ ҫеммипе хусканусем тума чӗнетпӗр. Пирӗн эфирта тухакан Яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑм ертӳҫисем ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗнче ҫакӑн йышши уяв йӗркеленӗччӗ ӗнтӗ. Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче икӗ сехет хушши 40 ытла ҫын ташларӗ. Шӑматкунхи ташӑ ӑмӑртӑвӗ вара тата та интереслӗрех пулӗ. Хальхинче Яш чух ҫамрӑк чух передача редакторӗсем ҫеҫ мар, тӑван радио ӗҫченӗсем те сирӗн кӑмӑлӑра ҫӗклеме тӑрӑшӗҫ. Чӑваш эстрада артисчӗсем хӑйсен ҫӗнӗ хичӗсемпе паллаштарӗҫ. Е-е-е, ҫичӗ тинӗс леш енче, сарӑ кун ҫӗршывӗнче, куҫҫульне килмест мана, кантӑкне яри уҫса, ҫуртсенче кӑвак кӗтес, манӑн та мӗнле ҫитес, алтӑр ҫӑлтӑр каласам, ҫав ҫула хӗлхем сапсам. Каннӑ вӑхӑтра киремет йывӑҫҫине шанакансем пирӗн асамлӑ йывӑҫ ҫине хӑюсем ҫыхса ӗмӗтленме пултарӗҫ. Пирӗн ӗҫтешсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен наци телевиденин символӗ асамлӑ. Унсӑр пуҫне чӑваш халӑхӗн авалхи вӑййисене аса илӗпӗр. Ҫак пулӑма вара Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн баннерӗ умӗнче ӳкернӗ сӑнӳкерчӗк аса илтерсе тӑрӗ. Фотосене пирӗн сайтра тата социаллӑ сайтсенчи пирӗн телекомпани страницисенче вырнаҫтарӗҫ. Чи хастаррисем парнене тивӗҫӗҫ. Флешмоба килейменнисем вара телевизор умӗнче ташлама пултараҫҫӗ, уяв тӳрӗ эфирта пулӗ.